Manik, minik, manik, khanik. Aniko, niniko, maniko, khaniko. Sintotoniko, kapal khaniko, nasanaiko, Tripura, oh Tripura, oh Tripura. Sintotoniko, kapal khaniko, nasanaiko, Tripura, oh Tripura. Jini mani kok borok ni salna begui nai jung ini lama himbo to klai jogo o himbo to go jung oro jotona Tripura mo sangtung তারপরে YTF PWF যতনো oro mili ui jini mani kok no palainani bagui jung lama himbo to sini jogo Ambai jengkini jini pabrok mani kongoti jengkini joto jini Tripura joto milala jengkini sanjakai jini orang joto Tripura milala jengkini pabrok de pabrok sal jini pabrok nempala nyen bagai jeng ui bai sini jaga nuk jaga hake sengkop jaga jangmano ini sengtasha jini hawa jeng Tripura saro jini kok jini sana sengpala nyen nanya jengkini gunung nai jeng Tripura ni jota jini takut tai bubuk sang tai bubuk ni do parang nopo jeng jini kok hai jini kok jeng kemasa kamu ni no jeng gunungan bagai jeng sabo o sangka pala ini jini sosial media ni bising tu jini hage nangai jini Tripura sorok ni bos hal hai ko Tripura sorok ni kok jeng nangai jeng o ni jeng pinan bagai jeng sabo jini salna jeng jini pala jeng o soto nang gulaga tiwa dari para bising Belakang hambai tini jeng sotrok lagati assembly nengai jini amani ko kaka kok brok salna sing dapur jeng jini PWF YTF ke Tripura mo joto kitawai jeng tini sing darah brok jeng lama himbo to kim nai tini tini 44 tamo amani ko brok ni salna